Donc c'est ça, j'ai un B18 à vendre qui prend pas d'huile. Ça se peut qu'il boucane un peu, mais s'il boucane, c'est parce que c'est humide dehors. Fait que c'est ça, c'est avec l'ordi P75. Le moteur va très bien. Si vous voulez venir l'essayer, moi c'est ça, il est dans le véhicule pour encore un petit bout. Fait que c'est ça qui est le moteur, il va super bien. Il y a une cloche stage 2 entre la transmission et le moteur. Et j'ai juste mon coupeur de valve ici qui coule, mais ça s'arrange en changeant le gasket ou du silicone. Mais c'est pas le gasket de tête, il n'y a pas de trouble de gasket de tête, pas de prestone dans le moteur, pas d'huile dans le prestone. Puis à part ça, c'est ça, ça vient avec le power steering. Fait que si t'as un Delsol, tu veux savoir comment le monter, si tu veux venir le voir avant que je le défasse. Puis à part ça, c'est Bolton Civic Integra, je pense. Les couettes, c'est toutes les mêmes choses. Fait que c'est ça, il a toujours été fait les changements d'huile à toutes les années. Moi, le char il est remisé l'hiver. C'est sûr, je fais pas 20 000 km avec par année, 5 000 km avec par année. J'ai 6 chars, fait que c'est ça. Fait que s'il est intéressé, juste à me contacter avant que je le défasse. Là, j'ai pas pris la compression dessus. Mais si c'est une affaire pour prendre la compression, il est possible de venir prendre la compression sur le moteur. J'ai pas de stress avec ça. Le moteur, ça fait 10 ans que je l'ai, puis que je le rende à tous les étés, va super bien. Pas de trouble avec l'alternateur starter, rien de ça. La transmission va bien, pas de griche. Ben moi, c'est ça, c'est pas un moteur que j'ai battu parce qu'il est sur le 18 pouces, puis ça frotte dans les ailes, fait que je lâche pas avec ce char-là. Fait que c'est ça. Si intéressé, juste à me contacter. C'est bon.